ให้โอกาสพี่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ I'm really so glad that he's actually seeing what he did and wants to make up for it. Good for you. This is growth. I enjoy this. I hope he means it. Hello, my name is Rin, and today I'm watching episode 9 of 10 Years Ticket. Okay, so in the last episode, after going to see Luck and having their kiss, Kong Kwan and Phukao had a conversation where Phukao asked Kong Kwan, "Do you hate me?" And she said no, and she said, "Do you hate me that much?" And he said yes. And like you can see it from like very start. He's battling with himself and his conflicting emotions, how he feels about her, how he should feel about her, how he thinks he should feel about her, how he does feel about her. All these things kind of just like messing around in his mind. I mean, also he's a teenage boy, you know, emotions and hormones and all of that stuff. But he's also got the added like pressure of this feud between their families. So, you know, he said he does hate her. And I feel like a part of him does, but we know that it's kind of he was just raised in that and it's not fair to her, but that's just how it is. But you can see that he knows that she didn't do anything wrong, but he grew up blaming her and he's still going to. Anyway, she said to him, "Please, you know, you can hate me as much, you know, you can hate me for as long as you want, just hate me a little bit less." And yeah, they kind of just had this emotional moment together. And they ended up pretty much spending the whole day together because he brought her back at nighttime. Her dad went to the school looking for her and she wasn't there. He tried calling her, she didn't answer. So when Phukao brought her back at night, her dad was obviously very upset. So when they were going inside, Phukao stayed outside and heard her dad saying, "How could you, what are you doing with him after everything their families put us through, blah, blah, blah." Kong Kwan said, "He's not the same, he's changed." But the dad was like, how are you just so easy to trust him? How do you trust someone like him after what he did to your mother, after all the things he said and this, that, and the other? And you can't really blame the man for being upset, you know? He even said, we've tried to ask their family for forgiveness and they never gave it to us." And Phukao heard all of this, and I feel like him hearing that, he needed to hear that. He really needed to hear it. I feel like he's kind of just been blinded by his rage and his father's rage, and you know, the neglect his father is kind of showing towards him. He's focusing all of that towards Kong Kwan and her family. He's never really kind of, I don't know. I feel like he'll throw this anger and rage at them, but he doesn't actually know how it affects them. Like what, like once he leaves, does he care how it's affecting them? You know. So I feel like this is the first time that he's actually kind of maybe really kind of aware of what he's doing, and the pain he's caused them. But yeah. Anyway, she wants to forgive him, but I don't think her parents are going to be so quick to forgive him, which again, don't blame them. I kind of want them to all forgive one another because they were all friends, you know? And when her dad went to go confront Pukao's dad, you know, Zoe and her dad were there. They were all drinking, having a good time, you know. Firstly, I don't think this I don't think she should be drinking. She's like 15, 16 at the most. Nah. Go by. Why are you drinking? You're too young. But she was there hanging out with them and they were just, you know, chilling. She's suspended from school and the one guy's Puka's dad was like, "Oh, most parents wouldn't like the fact that their kid got suspended, but your kid is out here drinking with us and celebrating and blah blah blah." And then Kong Kwan's dad came in, punched Pukao's dad in the face, and ruined the good vibes. And then
Zoe kind of stopped them from fighting, and she told them about themselves. She was like, "Why are you doing this? How could you do this to us? We were a family once, and none of you seem to care how this has affected all of us." And she said she wasn't gonna let anything ruin her relationship because she loves Kongkwan, she loves Phukao, and she loves Plu, and she wasn't gonna let their drama rip them apart. Um, and and then she was talking to her dad, and she's like, "All of you made me this way. I'm like this because of you all." And you know, it was really sad. You could tell that she was holding a lot in, and you know, it's just she's so young, and is all of these kids have got like pressure on them. I feel like even though Pukao also has pressure on him, he's got the least to worry about. His mum is gonna baby him. His dad is a bit neglectful and is a dick, but his mother is always gonna, be mother to him. And I feel like it's only recently, like ever since Kong Kwan made a return, that he's kind of um I don't know, either feeling like everybody's against him or whatever else. But I feel like all the pressures that all the other kids, the other three of them have, it's not as bad as what um Pukao's going through. I feel like Zoe and Plu are kind of like they're the oldest. They've taken on the responsibility of taking care of Pukao and Kong Kwan, and again, up until Kong Kwan went to the school, they kind of had done that separately without Kong Kwan and Pukao interacting with one another. So ever since he's been kind of being bullying towards her, it's harder for them. So yeah, I feel sorry for Zoe. I feel sorry for all of them. I'm not even gonna lie. Every single one of them, I feel sorry for. Even Pukao. He does mean things to Kong Kwan, but I know where it's coming from, and I feel like the last episode, it might be, she might be right. He might be changing. He might not be as bad anymore towards her, but it was mean what he was doing. But yeah, I do feel sorry for him. We also saw in the last episode that things aren't great with Plu and his grandma and grandpa. Like, he's still telling them that he's going to university, and he's bringing in the money. He's doing this shifty job, um, you know, but he can't. He doesn't really have any other options. I don't think. He can't. I don't know. Can he go to school and have a job and like take care of the household and the grandparents? I don't think he can. So he's doing what he thinks is the best thing to do. And mm, I don't know. I don't want him to get in trouble. Um, yeah. I just feel really sorry for him. His grandma has dementia. His grandpa is old and tired. He can't look after the grandma when Plu's not there, and it's just hard for him. Um, oh God, yeah. And Kong Kwan's mom overheard some stuff in that gangster's house. Girl, you need to leave. You need to leave. You need to leave that place. It is not safe for her to be in there. I don't. She's all sweeping or eavesdropping. Girl, don't. Please don't. I know she's trying to find out what's going on because she's probably put two and two together and figured out that her her daughter is in prison because shady business. Um. So yeah, I want her to leave that place. Um. So Kong Kwan's mom called Plu and asked him to take Kong Kwan to school, but Pukao showed up and was like, "I'm taking her to school." And Plu stopped him and was like, "No, her mother called me and asked me to take her to school." And I fully respect him for saying no, putting his foot down. And it wasn't because of like jealousy or anything like that.
the mom called him and asked him to take her to school because she does not trust Phukao. So I really respect Plu for, saying no. And I really respect Kong Kwan for going with him instead of with Phukao, even though she probably wanted to go with him, but it wouldn't have been right. Like her mom and dad don't like him, and rightfully so. He's been a little dick for the past however many years. So yeah, she made the right decision going with Plu. But I kind of hope I want her to kind of make a decision about how she feels about. I mean, we know how she feels about him, but I don't think she told him that she's not gonna be in a relationship with him. So I hope that she tells him, and he's made aware, and he doesn't like think that he's got a chance or anything like that, because that would be just not nice. So yeah, I'm really hoping that they have a conversation, those two. I really want to see what's gonna happen with Pukao and his girlfriend. And yeah. Oh, we saw in the preview that that kid Charlie, him and Pukao are in the same class, and from what the gangster guy and the bad cop were talking about, Mai may have been selling the stuff that they're selling to Charlie's people and his mum. Obviously not to Charlie, because that would have been 10 years ago. He would have been 6 years old. So probably Mai was selling the stuff to Charlie's mum, and that's what got him killed. And now they're saying how maybe Arm Tattoo Guy and Cinema Uncle are doing the same thing, Plu. I don't know if that's the case, but that Charlie kid does not look very trustworthy, you know? He was looking at Kong Kwan's dad a little bit too. It was just a little bit too fishy. I don't trust him. So let's see what he's gonna do, if he's gonna try and get Pukao to be in the shady business too. I hope not. พี่ภูเขาเปลี่ยนไปแล้วพี่ภูเขาไม่ใช่คนเดิมแล้ว แล้วลูกก็เชื่อมันงั้นเหรอ น้าจะเกลียดกันจนลืมพวกเราไปเลยเหรอเกลียดกันให้ตายไปเลย เพื่ออะไรวะภูเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ผมขอพาน้องไปโรงเรียนเอง เจอกันที่โรงเรียนนะ รอบนี้แม่งมากี่วันวะ 3 วัน รอบเนี้ยกูว่าจะพาพี่รักมาเจอแม่ด้วยวะ อยากเปิดอยากแต่ง แม่มันจะโอเคเหรอ โอ้ดิวะ แม่กูอะไม่เคยขัดอยู่แล้ว แต่แม่มันจะโอเคกับกูปะเนี่ย ดูสภาพกูดิเหงื่อกุย Wait, is this his mom? เดี๋ยวมึงก็รู้ Are we finally gonna meet his mom? Would it be funny if his mom is Charlie's mom? I mean, I doubt it. This is his mom? ดิ I like her. This lady never plays a bad mom. Well, that I've seen. นี่ซอนะแม่ เพื่อนสนิทผมที่เคยเล่าให้ฟัง Oh. แม่ก่อนสิ I really want to know what she did, or supposedly did, to make the dad hate her so much. So far, she seems fine to me. ขอบคุณที่ดูแลไม้นะ อยู่ยังไง หูยหิวดิไปเข้าห้องในลูก ไงอะมึง Aw. กูบอกแล้ว ไป You guys, he was gonna run away and live with his mother. I'm so sad for him. Oh, poor Mai. Criminal? Which one? ถึงแล้วนะ เจอกันที่โรงเรียนนะ
ของขวัญ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ไม่โอเคใช่ไหม อยากเล่าไหม He probably thinks Phukao did something to hurt her. พี่ภูเชื่อพี่ภูเขาไหม แต่ของขวัญล่ะ เชื่อไหม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวของขวัญก็จะได้คำตอบเอง รีบไปเรียนเถอะเดี๋ยวสาย ไปเร็ว เจอกันนะ ปกติแล้วเธอไม่เคยขาดเรียนขนาดนี้เลยนะภูเขา Yeah, this is not gonna look good on your Alright, goodbye. record, sir. ครับ Remember your presidency. แต่ตอนนี้ไม่มีหรอกครับ อืม จริง ๆ ครูเนี่ยก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอหรอกนะ แต่ครูเนี่ยเป็นห่วงเธอ เพราะการที่เธอไม่มาเรียน แล้วก็ไม่ลา หรือโดดเรียนไปเฉยๆแบบเนี้ย มันไม่ได้ส่งผลดีต่อการจะเป็นประธานนักเรียนเลยนะ แล้วนี่เธอยังอยากจะเป็นประธานนักเรียนอยู่หรือเปล่า ไหนเธอเคยบอกครูไงว่ามันสำคัญกับเธอ เธอลืมไปแล้วเหรอ เธอน่ะบอกครูเองนะภูเขา ว่าถ้าเธอได้เป็นประธานนักเรียน มันจะช่วยเป็นโควต้าทำให้เธอเนี่ยได้ไปอยู่มหาลัยที่ดี ซึ่งครูเองก็ช่วยให้เธอเป็นไม่ได้ ตัวเธอเองต่างหากที่ต้องทำให้ทุกคนเขาเชื่อมั่นในตัวเธอ แล้วก็เลือกเธอ ครับ ครูรู้ว่าเธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง จริงๆ พี่ชายของเธอเนี่ยก็เคยเป็นลูกศิษย์ครูมาก่อนนะ เธอน่ะไม่เหมือนพี่ชายของเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เรียนเก่ง แต่เธอก็เป็นเด็กที่มีเป้าหมาย ครั้งแรกที่ครูเจอเธอจำได้ไหม เธอถามครูว่าต้องทำยังไง เธอถึงจะมีโอกาสได้เรียนมหาลัยดีๆ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ครูก็ถามเธอว่าทำไมเธอถึงอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอจำคำตอบที่จะตอบครูในวันนั้นได้ไหม ผมอยากทำทุกอย่าง ที่พี่ชายของผม ไม่ทันได้ทำครับ Oh. Don't fall into bad ways, son. Keep your dream alive. Girl, aren't you suspended? What you doing? Go home. Actually, I kind of want them to have a conversation, so I'm glad she's here. I would feel bad if he didn't tell her what's up. มีอะไรที่เราต้องรู้ไหม Boy, you better tell this เราหาย girl ไป the ไหน truth. มาไม่เห็น Clean ติดต่อมา break. เลย
ไม่รับโทรศัพท์ ไม่อ่านข้อความ บอกเรามาตรงๆก็ได้นะ เราไม่ใช่แล้วใช่ปะ อย่างเงียบดิภูเขา ตอบเรามา อย่าปล่อยให้เราคิดเองคนเดียวแบบนี้ได้ไหม Boy, just tell this poor girl the ไม่ truth. แฟร์กับเราเลยอ่ะ She's right. It's not fair. เราขอโทษ ขอโทษเรื่องไหนอ่ะ ขอโทษ ที่ไม่ใช่อะ ได้ โอเค I feel bad for her, but at the same time, it needed to happen. I'm glad he didn't string her along. And I'm glad she had enough common sense to go and, demand the truth. She really was just out here fighting for him. And he was just not. Just not. มึงจะมีแฟนเพราะแค่หาเพื่อนไปดูหนังไม่ได้นะเว้ย มันไม่แฟร์ เราขอโทษ ขอโทษเรื่องไหนอ่ะ ขอโทษ ที่ไม่ใช่อะ Oh, I feel so bad for her. Bless her little heart. Oh my god. Excuse me, where the hell did all his bruises go? Yesterday he had like a ton. And him? You never busted lip the day อะไร before? วะเนี่ย Y'all. กูนึกว่ามึงจะไม่มาเรียนซะละ ต้องช่วยงานแม่ที่บ้านอะโซ่อะ โซ่อะมีเรื่องนิดหน่อยวะโดนพักการเรียนอาทิตย์หนึ่งอะ เฮ้ย มันเทิร์นเบอร์เลยเหรองั้นกูนั่งที่มันดีกว่า มันไม่อยู่อะ แล้วไง มาเรียนเอาป่าเนี่ย ตามเขาทันเหรอวะ โอ้โห ที่1 3 ปีซ้อนอย่างกูเว้ยนะ ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อน ก็จริง ตอนมึงไม่อยู่อะกูกับไอโซ่ไม่รู้จะลอกใครเลยวะ Hi. เนี่ยกลับมาให้ลอกแล้วจะให้กูช่วยอะไร ฟิสิกส์อะตอม กูทำไม่ได้เลยวะ โหเพื่อน โคตรง่ายเลยนะ นี่ เดี๋ยวกูรอกูแป๊บ อ่ะ เนี่ย Not this child sleeping in the classroom as well. Hey guys. Ooh, they spun เมื่อ on ก่อ the นพ่อชาลี competition. ก็เป็นพ่อค้ายารายใหญ่หนุนอยู่กับท่านเนี่ยแหละ แต่ดันพลาดตัดราคากันซะก่อน แล้วพ่อมันไปไหนแล้ววะ โดนไอ้สารวัตรแชมป์อุ้มหายไปแล้วไอ้ อุ๊ย ชาลีเลยโตมาเป็นแบบนี้ไงวันที่ลูกน้องมันยิงมึงนะมึงก็แกล้งจกตาไปงั้นแหละ Wait, what? หมายความ มึงก็แกล้งจกตาไปงั้นแหละ หมายความว่าไงพี่ ไม่งั้นมึงก็ไม่เนียนดีวะ แล้วนี้ไอ้ชาลีมันไว้ใจได้เหรอ I don't think so. I don't trust him. วงจรเนี้ยไม่มีใครเขาเชื่อใจกันได้หรอก Are they gonna see Hong Kwan's dad? Guess they are. นั่นเนี่ย That's his uncle. นักเกียรติ Why you do bad things to him?
I don't think he knows จะ he's มารับ running จ้างอยู่ที่นี่ drugs. สักพักแล้วจะรีบให้เอาออกมาก่อนเนี่ยก็กลัวจะน่าสงสัยอยู่นานไปก็ไม่ดีไอ้รถที่แกขับอยู่ทุกวันเนี่ยไม่รู้พวกมันสอดไส้อะไรเข้าไปบ้าง แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ ผมอยากช่วยนักเก็ตให้ออกมาให้เร็วที่สุดอ่ะ He definitely doesn't know he's running drugs. He wouldn't risk going to jail and leaving his already vulnerable family even more vulnerable. เฮ้ย ไอชาลี เดี๋ยวมึงไปกินข้าวก่อนเลย กูยังไม่ค่อยหิวอ่ะ มึงไปนั่งเป็นเพื่อนกูหน่อยดีนะ กูมีอะไรต้องไปท กูลืมไปมันเด็กกิจกรรม งั้นไปเจอกันนะ ำเจอกัน Why does kid look so damn sinister? ขนาดโกรธอยู่ แม่ยังไม่ลืมทำข้าวกลางวันมาให้เลยอะแบบนี้หนูว่าต้องกินให้หมดเลยเนาะพี่อังเคิล Girl, where are the two friends you made? Why don't you ever eat lunch with them? I feel so sorry for her sitting in this classroom by herself all the time.พี่ภูเขามาหาเหรอ พี่ตั้งใจเอามาคืนนะ I mean, as excuses go, it's a pretty good one. But, sir, you could just say, hey ตั้ง girl, แต่ wanna วัน hang นั้น out? ยังไม่กินเหรอ ทำไมไม่ทิ้งไปล่ะ ไม่ต้องเอามาคืนก็ได้ อันที่น้องให้มา พี่กินหมดไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว ขอบคุณนะคะ พี่กินข้าวกลางวันหรือยัง อยากลองกินข้าวกลางวันฝีมือแม่น้องไหม อร่อยไหม ของน้องก็อร่อยเหมือนกัน
I like this, but I'm also scared. แบ่งให้ Ooh, the mothers. Ooh, the mothers are gonna have it out today. Ooh. เมื่อวานภูเขาพาลูกสาวฉันโดดเรียน แล้วยังไง Not so ลูก what? ชายเธอพาลูกสาวฉันไปไหน ก็ไปถามลูกสาวตัวเองดูสิ ก็ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าอย่าให้ลูกชายเธอมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก เธอเป็นแม่ ดูแลลูกตัวเองบ้างสิ อย่าให้เที่ยวละลานคนอื่นเขาแบบนี้ทำตัวแบบนี้ คนอื่นเขาจะดูออกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน She's not wrong. Sorry, Miss Lady, but she ain't wrong. Y'all fudged 2 kids, okay? Hey, honestly, everything the woman, the teacher, Tom, everything she said where she was like, Phukao said he wanted to do the things his brother didn't get to do and go to university and all of this stuff. I feel like he's making an effort for Mai, but also because he don't want to be in this family. I feel like since a young age, Phukao has seen the way his family is, and like Mai, he probably wanted to get out, you know, because it was never a joyful place to be in. Like when they were home alone, when they were with the other families, maybe, you know, they put on the happy front of, you know, all of this stuff. But when they were in the house alone, just their family, he witnessed his father being abusive to his brother and his mother not doing anything and even trying to explain it to him to make it sound as if this was normal behavior and him crying for his brother. So I feel like what she just said is true. They didn't raise him properly. He was, up until Mai died, he was raised by Mai. He was loved and cared for by Mai, as from what I could see. You know, like his parents weren't very parenting. And I feel like ever since Mai died, with the dad being the drunk, you know, that he is, and then leaving, it just wasn't that. I mean, for the most part, his mother has been taking care of him alone, and I see that, I understand that, but I feel like the whole family unit from when he was a young child to now, it's not been the greatest. I'll give his mother credit where credit is due. She has done her best in raising him, but like as a team, the mom and the dad, nah, they're awful parents. Well, to the firstborn child, anyways. And then I kind of feel like it was only the mother who loved Phukao properly. The dad kind of, I mean, I don't think he doesn't love Phukao. I just feel like he doesn't, I don't know. I don't know if he didn't love Mai either, but I just don't feel like he was very fatherly to either one of them. And this woman, she tried to raise Phukao, but y'all messed those kids up. I'm just saying. I agree with mother Kong Kwan. I agree with her.
ก่อนหน้าเนี้ยเราเคยเรียนเรื่องรูปประโยคกำลังจะทำใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเรื่องที่จะสอบเนี่ยนะไม้มันเป็นเรื่อง past perfect continuous tense ก็คือทำแล้วจะยังทำอยู่ My mother has been cooking for a while ใช่ไหม มันมีคำว่า had been ใช่ไหม had been ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฟังดิ ฟังอยู่ตลอดแหละ ไม่เห็นจริงเลยเอาแต่นั่งยิ้มนั่นแหละ ผมรักพี่นะ พี่คือสุดที่รักของผม พี่คือผู้หญิง ที่ผมจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต I mean, he wasn't lying. He was with her for the rest of his life. Very short and sad life. Y'all doing this in the house? What if parents come in? พอแล้วยังมีคนไม่เห็น Common sense, hello. But I'm guessing she had been kissing I'm guessing the mother saw or knew. Oh, see? I knew she knew. เจอกันพรุ่งนี้นะ เรายังผ่านนะเรียบร้อยแล้ว นานแค่ไหนแล้ว หมายถึงอะไร ที่แกสองคนแอบคบกัน มันนานแค่ไหนแล้ว I'm gonna assume she's upset because of the age difference. Right? 1 ปี 5 เดือน กับอีก 4 วัน ไปเลิกซะ เลิกซะตั้งแต่ตอนนี้ ก่อนที่ทุกคนจะรู้ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเลิก เพราะสุดที่รักเป็นครู แกเป็นนักเรียน มันไม่ถูกต้อง ไม่มีใครเขารับได้หรอก แล้วนี่ถ้าพ่อแกรู้นะ ก็จะเป็นเรื่องอีก แล้วไงอ่ะ เดี๋ยวผมเรียนจบ ค่อยบอกทุกคนก็ได้นี่ ไม่เห็นจำเป็นต้องเลิกเลย จะบอกตอนไหนมันก็ไม่ต่างกัน ยังไงก็รักกันไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง อะไรคือถูกไม่ถูก อยากคิดเองได้ปะ นี่เลิกทำตัวเป็นเด็กมีปมด้อยได้ไหม ฉันเลี้ยงแกมานะ เชื่อฟังกันบ้างสิ คุณก็อย่ามาทำตัวเป็นแม่ผมดิ ที่ผมเรียกคุณว่าแม่เพราะพ่ออยากให้เรียก ผมมีแม่ของผมอยู่แล้ว อย่าล้ำเส้น Yep. I have to admit, the whole Luck being a teacher and Mai being a student really puts me in a very uncomfortable ick. I don't like that. I really don't like it. It's very obvious that they loved one another, and I have been asking and asking for one of these people to reveal the age difference between the two of them. Nobody's telling me how old she is and how old how old she was at the time and how old he was at the time. Like, I mean, is like, yes, she's a teacher, but is she like a student teacher? Is she a teacher? Did she go through the whole like university and
graduated and became a teacher. Is she still a student and she's learning how? Nobody has explained this to me. How much older is she than him? It's creeping me out. Like, every time I see them together, I'm like, oh my god, they're so cute, blah, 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 you know. Their tragic love story, this, that, and the other. But it's always in the back of my mind. I'm just a little bit icked out by the fact that she was his teacher. Ew. Well, her getting upset about this right now. I mean, if I was his mother, stepmother, whoever, and I saw this, I'd be pissed too. Like, she's a teacher, man. It's weird. It's friggin' weird. But I don't know. I really want somebody to confirm to me how old he is, because, like, I'm assuming he's a senior, right? Is he a senior in high school right now? Is he like 18, 19? I don't know, but it's somebody tell me what the hell age he's supposed to be here and what age she was then as well, because I need it to make sense. I need it to make sense. I go. She never told no one about their relationship, though. She never told the dad. Even after he died.พี่อยากขอโทษเรื่องเมื่อวานอะ For kidnapping her? Yeah, you should. เพราะพี่อาเกียเขาเลยโกรธของขวัญมาก Oh yeah, that too. พี่คิดว่าพี่จะเข้าไปขอโทษ ไปอธิบายให้นาเกียเขาเข้าใจ พี่ภูเขาไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก ยังไงพ่อก็คงไม่เชื่อใจพี่ภูเขาง่ายๆอ่ะ Trust takes time to rebuild. If you ever get to have it again from somebody แล้วของขวัญนะ who you've hurt. ยังเชื่อใจพี่อยู่ไหม หลายปีที่ผ่านมา มีแต่เรื่องแย่ๆเต็มไปหมด แต่ถ้านับจากนี้ เราสองคน ไม่โกรธกัน ไม่เกลียดกัน ไม่ทำร้ายกัน ทุกๆอย่างมันก็คงจะดีขึ้น เราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่ อยู่ในที่ของตัวเอง ไม่ต้องสร้างปัญหาให้กัน เรื่องของเมื่อวานอะเดี๋ยวมันก็จบไป แต่เรื่องของเมื่อวานนะไม่ใช่เรื่องที่พี่อยากให้มันจบไปนะ What does that mean? He wants to hold a grudge? What? พี่ไม่ได้อยากกลับไปเป็นคนเดิม
แต่พี่ตั้งใจจะเป็นคนใหม่ แล้วพี่ก็พร้อมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะชดใช้ความผิด This is good. This is progress. This ที่ is เคย very ทำ good. กับครอบครัวของขวัญ Yes. Repent. ให้โอกาสพี่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ I'm really so glad that he's actually seeing what he did and wants to make up for it. Good for you. This is growth. I enjoy this. I hope he means it. .กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมเล็กๆที่จัดขึ้นโดยพวกเราชมรมนักกิจกรรมสร้างสรรค์ชมรมของพวกเราเนี่ยมีแนวคิดที่อยากจัดเสวนาพูดคุยกันในบรรยากาศน่ารักและไปกันเองในหัวข้อมาประจานว่าที่ประธานกันเนื่องจากเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าในวันจันทร์หน้าพวกเราก็ต้องเลือกประธานนักเรียนกันแล้วชมรมของพวกเราก็เลยถือโอกาสนี้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาซะเลยเผื่อว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้พวกเราจะได้มีเวลาตัดสินใจกันเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาฟังทัศนคติแนวคิดของพี่ๆที่มีต่อพวกเราต่อโรงเรียนและต่อสังคมกันค่ะไหนใครพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยและในคำถามแรกนะคะอยากจะถามพี่ภูเขาก่อนเลยในฐานะที่พี่ภูเขาเนี่ยมีประสบการณ์ตรงอยากจะถามพี่ภูเขาว่าพี่ภูเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับกรณีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนคะสำหรับผมอาชญากรรมไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแค่ในโรงเรียนเพราะไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นลูกชายของคุณเสียชีวิตแล้วครับ อาชญากรรมแม้เกิดขึ้นโดยเจตนาหรือไม่เจตนาแต่ผลกระทบของมันก็รุนแรงมากมายมหาศาลพ่อไม่ไปพ่ออยู่ที่นี่ด้วยกันแหละพ่อบอกให้ไปอาชญากรรมมันก็เกิดขึ้นมาจากอาชญากรหยุดนะที่พวกเขาออกไปเลยนะออกไปให้ไกลๆพี่เขาเลยพี่บุญมาแล้วพี่บุญหยุด ถึงแม้ว่าเราจะห้ามการเกิดอาชญากรรมไม่ได้แต่เราสามารถเตือนตัวเองเพื่อไม่ให้กลายเป็นอาชญากรได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดต่อสู้เพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ
Guys, this kid is giving me bad vibes. Okay? Bad. He gonna do something. ไม่ได้ฟีลแบบนี้นานแล้ววะ ก็จริง ต้องเมโซ่ด้วยอีกคนวะ แต่เมื่อกี้มึงตอบดีนะเว้ยทำมาอึ้งทั้งโรงเรียนเลย กูตอบตามที่กูรู้สึกอะไม่คิดว่าจะชอบกัน แล้วจริงๆมึงแยกออกปะว่าคนไหนเป็นอาชญากร คนไหนไม่เป็น กูก็ไม่รู้หรอก กูรู้แค่ว่านักโทษทุกคน อาจจะไม่ได้อยากเป็นอาชญากร คุก อาจจะไม่ได้มีไว้ขังแค่นักโทษ กูไปก่อนนะ เจอวันจันทร์ Uh-oh. Oh, I'm scared. What are they gonna do? Oh! Maya's mom? Wait, is this the past or is this now? This is now? Oh no, I thought that was a flip, one of them Galaxy flip phones. Oh my god, it is now! It is now! Holy crap! Why is she here? สวัสดีค่ะ มารอใครหรือเปล่าคะ ใช่ของฝันปะ ค่ะ Why is she here now? โตเร็วดีนะ I'm scared. ของขวัญเข้าบ้าน ไปแล้วเฮ้ย แล้วไม่ให้กูเข้าบ้านหน่อยเหรอวะ ฮะ กูรอมึงตั้งนานนะเว้ย มึงจะไม่ให้กูเข้าบ้านหน่อยเหรอ ไม่ต้องเข้า คุยกันตรงนี้แหละ หาที่นี่เจอได้ยังไง คุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ให้เจอกันอ่ะ อย่าให้ลูกสาวฉันเห็น มึงอะไม่ได้จ่ายเงินกูมา3 เดือนแล้วนะแล้วแม่งก็เสือกย้ายบ้านหนีอีกคิดจะตีเนียนเหรอ ฉันกำลังหาให้อยู่ ลูกสาวฉันก็เพิ่งเข้าโรงเรียน รอหน่อยสิ เดี๋ยวฉันก็ส่งให้เหมือนเดิมนั่นแหละ Why are they paying her? What's going on? มึงอย่ามาสตอหน่อยเลย มึงคิดว่ามึงจะหลอกคนอย่างกูได้เหรอ ฮะ ลูกมึงฆ่าลูกกู Oh right, that's right. มึงก็ต้องรับผิดชอบปะวะ ฮะ กูแม่งก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันน่ะคิดจะโกหัว ฮะ เอาเงินมาดิ เอามาดิ จ่ายมาดิ ฉันมีอยู่เท่านี้ เอาไปก่อน เดี๋ยวโอนให้ต้องไปเลย ไป น
Yo. This is so terrible. They're having to pay for a crime their child didn't commit. คนเมื่อกี้คือแม่ของพี่ไม้เหรอคะแล้วนี่เราต้องจ่ายให้เขาแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วอะแม่ พอแล้วของขวัญ หน้าที่ของลูกคือเรียนให้ดี นี่มันเรื่องของผู้ใหญ่ อีกอย่างอย่าทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงอีก แต่บางทีเรื่องของผู้ใหญ่อะมันก็ส่งผลกับเด็กแบบลูกนะ แม่เคยแอบคิดบ้างไหมว่าพี่รัก อาจจะไม่ได้ฆ่าพี่ไม้ Girl. Mm-hmm. ของขวัญ ไม่มีวันไหนที่พ่อกับแม่ จะยอมรับว่าลูกสาวตัวเองเป็นฆาตกรได้หรอกลูก หนูก็ไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ ถามพี่รักเลยสักครั้งอะว่าพี่รักเป็นคนทำหรือเปล่า ที่หนูยอมรับว่าพี่รักเป็นคนทำเพราะว่าหนูเห็นพ่อกับแม่ยอมรับอะ ก็เพราะสุดที่รักยอมรับไง แม่ขอคุยด้วยหน่อย วันนี้แม่บ้านนั้นมาหาแม่ Not that fun. Goodbye. บอกว่าลูกพาลูกสาวเขาโดดเรียน จริงหรือเปล่า แล้วไปไหนกันมา ลูกให้ของขวัญพาลูกไปหาพี่รัก ไปทำไม Well. ลูกแค่อยากรู้คำตอบ ในหนังสือมันมีลายมือของพี่ไม้อยู่ เขียนเอาไว้ว่าพี่รักคือสุดที่รัก ลูกแค่อยากรู้ว่าถ้ารักกัน จะฆ่ากันทำไม You know, I've been saying I don't trust this woman and I feel like she knows more than she's letting on. Right now, I kind of feel like she knows that Luck didn't kill Mai. I don't know how she would know. I just have a feeling she been knowing. She knows. I don't know for sure that she knows, but I don't know, man. I just don't trust this woman. She's a homegirl always be looking all kinds of shifty. Like, bruh, did you know? She knew about them being in a relationship, but did she know that Luck didn't kill Mai? I have a feeling she knew, or she had an inkling, or she suspected she was innocent, but she didn't say shit. So, girl, you're giving me... I don't know. I don't trust you right now. I mean, I've never trusted you, but right now, I'm feeling like you knew and you didn't say nothing.
ที่รักไม่ได้บอกอะไรลูก แต่ลูกคิดว่าลูกได้คำตอบ What answer is that? Did he figure out her riddle? Her little แล้วคำตอบที่ลูกได้คืออะไร หนังสือเล่มนั้นมันเป็นหนังสือของแม่ แล้วในหนังสือของแม่ก็มีลายมือของพี่ไม้อยู่ คำตอบของลูก แค่รอให้แม่เป็นคนตอบ See, he knows she knows something. Bitch, tell us what you know. ลูกไม่ Say รู้พี่รักฆ่า something. พี่ไม้ทำไม แต่ถ้าพี่ไม้รักพี่รักมากขนาดนั้นน่ะลูกคิดว่าลูกควรจะให้อภัยของขวัญ เธอไม่ได้ทำอะไรผิด Now you see in this. Oh, girl. และลูกไม่ควรจะเกลียดเธอต่อ You should have come to this conclusion a long time ago. ลูกกำลังจะรักของขวัญใช่ไหม ไม่ได้หรอแม่ ไม่ได้ไง ทำไมอ่ะ แล้วมันรักลูกหรือยังไง ของขวัญจะรักหรือไม่รักลูก มันไม่เกี่ยวกับลูก ลูกรู้อยู่แก่ใจว่าลูกรักของขวัญ แล้วลูกก็เหนื่อยมามากพอแล้วที่ลูกจะต้องเกลียด ลูกไม่ควรรัก ลูกจะรักใครก็ได้ ให้อภัยใครก็ได้ แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้ ทำไมอ่ะแม่ Why? เพราะอะไรอ่ะ เพราะมันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องยังไงอ่ะแม่ ลูกต้องเกลียดกันไปตลอดชีวิตเหรอ แบบนี้ถูกต้องเหรอ แม่ขอร้องนะภูเขา อย่าให้ซ้ำรอยพี่แกเลยพอเถอะ มีคนให้รักมากมาย ลูกจะได้เจอคนอีกเยอะแยะ พอนะ หยุดซะตั้งแต่ตอนนี้ หมายความว่าไง แม่ก็ทำแบบนี้กับพี่ไม้เหรอ แม่ห้ามแม่เขารักกันเหรอ แม่ห้ามแม่เขารักกันเหรอ หยุดพูดเรื่องนี้นะภูเขา ไม่มีใครรู้ว่าสองคนนั้นรักกัน แล้วเขารักกันแล้วมันผิดอะไรอ่ะแม่ มันผิดสิ ครูกับนักเรียนมันจะรักกันได้ยังไง แล้วทำไมแม่ไม่พยายามช่วยทำให้มันถูก ทำไมแม่ไม่ช่วยพี่ไม้ Bro, because the only person who loved Mai was you and Luck. ทำไมแม่ไม่บอก This woman never loved him. His father never loved หยุด him. นะภูเขา หยุดได้แล้วพ่อ แมกไม้เมื่อเติบใหญ่ ก็พร้อมที่จะหล่อเลี้ยง และให้ร่มเงากับภูเขา แต่แมกไม้ไม่ได้แข็งแรงเหมือนภูเขา Wait, does his name mean mountain? I thought that was Pupa. Isn't Pupa mountain? Is Phukao mountain? I'm gonna have to look that up. พอวันที่ฝนกระหน่ำลมพัดแรง แมกไม้ก็อ่อนแรงและจากไป แ
I hope you're not gonna make this girl skip school again. That's not right. Oh, it's the weekend, I think. But seriously though, where's he gonna take her today? I'm sure this is not ไม่มีวันไหน good. ที่พ่อกับแม่จะยอมรับว่าลูกสาวตัวเองเป็นฆาตกรได้หรอก Oh my god, are they gonna go see Luck again and ask her for the truth? ให้อภัยใครก็ได้ แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้ They're gonna go ask her? I hope that's what's gonna happen. I don't think she's gonna say nothing, but maybe they'll be able to read it from her, I don't know, face or something. Please tell me you're gonna go see her again. That's where you guys are going. They both want answers, and so do I. Eyes on the road, sir. Come on now. Ooh, they both come looking for answers. Girl, I hope you can give us some. She's been holding on to this secret for 10 years. I don't think she's gonna like spill the beans now, but I'm hoping she gives them some kind of clue to make them know that she's not the one who did it. I don't think she's gonna say outright so and so did it, but you know, just give them some peace of mind. ผมอยากรู้ พี่ชายผมเขาตายยังไง ผมกับของขวัญอยากรู้เรื่องแม่รัญญา แกจะรู้เรื่องนี้ไปทำไม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแกซะหน่อย แต่มันเกี่ยวกับน้าเกียรติกับน้าวีนานะ พ่อต้องช่วยพวกเขา พาน้องไปไหนมา จะเป็นพี่หรือเป็นอะไรกันแน่ พูดแบบนี้หมายความว่าไง มึงคิดว่ากูเป็นเด็กมากใช่ปะมึงพูดเฮียอะไรของมึงวะเฮ้ยมึงคิดว่าอีครูสาวนั่นน่ะ เป็นคนยิงเพื่อนรักมึงตายจริงๆเหรอวะ 10 ปีที่ผ่านมา มีคนเสียสละไปแล้ว ถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องมีใครสักคนยอมเสียสละบ้าง Oh, y'all. Oh, okay. I'm so glad I got nothing else to do today but watch this show, because please believe I'm about to watch episode 10. I might take a little break, but I'm watching that shit next. Yes, we're getting some answers, you guys. We're getting closer to like the truth being revealed. Ooh, yes. Seeing Charlie make a reappearance with his sinister looking face, homeboy just be looking all kinds of shady, okay? I don't trust many people in this show, but this kid coming in with his face, no. Whatever it is that his mom and Bad Cop's dad had going between them and Charlie's dad, well, maybe Charlie's dad and whatever they had got doing or whatever it is, it got them both killed, it seems. So I'm gonna assume Mai was doing some, you know, maybe trying to trade with the enemy, and that's how he got killed. Because whatever was in that cinema bag is what got him killed. It's why Cinema Uncle was hiding it after he saw Phukao and arm tattoo guy talking that day. So I'm thinking Charlie might know the real truth. I don't know.
I mean, he's probably aware that Mai was doing shady business and that's what got him killed. I don't know if he knows who did it. If he does, then it's the same guy who killed his dad, right? From the information Arm Tattoo guy said to Plu. So, I don't know. I'm hoping we find out what's the tea with Charlie because, bruh, that bitch is scary. He's giving me scary vibes. And yeah, the mom, Pukao's mom, I'm telling you, she been knowing. Okay, the fact that she knew Mai and Locke were together and didn't say something to be like, why would she kill him when they were boyfriend girlfriend? I feel like she knows more. Even I feel like she knows Locke didn't kill Mai. And I totally understand why she would be like, no, you two can't be together because she's a teacher, you're a student. I get that, I get it, because I feel icked out by it as well. But I don't think it's okay for her to tell Pukao, not to be with Kong Kwan simply because of, past family drama. I don't think that's fair. They're kids, they're young, they're like the same age. Well, I think baby he's like 2 years older than her. She's like 15, 14 or 15, right? And he's like 16. 15 or 16, I don't know. But still, it's, that's okay. But like with Mai, where he was a high school student and he was in a relationship with his teacher, it's kind of creepy. And him saying, we're gonna wait until I graduate and then we'll tell people. I'm feeling like maybe you could have waited until you graduated to be in a relationship, Like, it just, it doesn't sit right with me, the whole relationship between Mai and Luck. I understand that they loved each other very much. It's very evident, and I feel really bad that the person she loved died in front of her. I feel even more bad that the child she was carrying died while she was in prison. But yeah, I'm telling you, the mom knows something else. She knows more than what she's letting on. And I don't blame Kong Kwan's mom for telling her about herself as well. It's true. Pukao wasn't raised in an environment that is, is good. I mean, he's trying his best to be a good person from what the teacher was saying, where he wants to go to university, he wants to be school president, all that stuff. He's trying to be a good, decent young man, but I don't think that has anything at all to do with his mom and dad. Nothing at all to do with his mom and dad, especially his dad. I feel like he's doing these things to honor his brother. And like I said, give credit where credit is due. The mother seems to be the only one who was kind of there for him, who like showed love to him. But I still don't think she's a good mom. Sorry, but not sorry. She's yeah. I don't like her. I'm not even gonna try and make excuses. I don't like her. So he really didn't grow up in a good environment. So yeah, Kong Kwan's mom had every right to say what she had to say. Totally agree with her. And again, they're obviously not going to be quick to forgive Pukao after everything he's done. And again, it's because of his parents. His parents were the ones who kind of let him grow up in this environment where they're outwardly hating these people. And I understand, they believe that their child killed their child. And he thinks their child killed his brother. So he's gonna take out his anger on them. They're there, she's not there. He wants to cuss somebody out. He's gonna cuss out them. So, after all of that, it's gonna take a while, if ever at all, for them to forgive him for the things that he said and done. But I really hope that they do forgive him because he's just a kid and he's behaving the way he's behaving because of his mom and dad. And the hate that they showed towards Kong Kwan's family. So, yeah. And
what do you call it? Wait, hold on. I was gonna say something, but it's completely lost. What was I gonna say? I can't remember. Anyway, move on to my next point. Kong Hwan and Phukao both having questions about what happened that day between Mai and Luck. I love that they're finally asking questions. They're at an age now where obviously they're going to be, you know, wondering. Oh, I was going to say about Mai's mom. I'll get back to that in a minute. So they're at an age now where they are wondering why, especially now that he's seen the message in the book. He's like, well, if he loved her and she loved him, why would she do this? You know, listen, this is what I was saying before. I guarantee you the reason Luck said anything was to cover for the bad cop, because if she wasn't there, or if she was, you know, if they didn't have somebody to take the fall, there would be this whole big investigation, and, you know, eyes would be looking in places they don't need to be looking. So I feel like obviously she was forced to take the blame, and because of that, done, you know, they caught the criminal. They don't need to do an investigation. So Kong Hwan and Phukao asking questions now, so very logical. Like, it's kind of worrying to me that none of the other people, like the adults in particular, asked questions, or it doesn't look like they did anyways. And even Pukao's mom, where she knew they were in a relationship, she should have said something to somebody. She never said anything to anybody about them being in a relationship. She kept her mouth quiet and let Luck go to jail. When I'm telling you, guys, I have a feeling this woman knows that Luck didn't do it. I feel like she knows she didn't do it. Anyway, whatever. Okay, so I remember what I was gonna say now. About Mai's mum, like, making an appearance now. Like, we saw the flashback, we saw that she loved her son, and she was very nice, and she was kind to his friend, and, you know, he obviously, arm tattoo guy, doesn't have anyone other than, you know, cinema uncle. And he was saying to Plu in the last episode, well, no, he was saying to Mai in the last episode that he wasn't going to go anywhere, you know, like, he was, wherever the uncle was, he was going to stay there. So for him to kind of receive this kind of affection from his friend's mother must have been very nice for him. So I'm really wondering why my dad hated him going to see his mom. Why? She seems fine to me. Why he tie him up and beat him like that for going to see his mother? Someone needs to explain that to me, because I'm not seeing how we got there ever. Her coming and making an appearance now, though, in when Kong Hwan's all grown up and revealing that she's been getting paid by their family because of what Luck did. It's really, it's kind of sad. You know, obviously she thinks their kid killed her kid, so yeah. But it just makes me feel even more sorry for Kong Hwan's mom and dad, because, you know, not only were they kind of run out of their home, you know, they're having to pay what is kind of blood money to this woman to kind of make up for their child's crime, even though she didn't commit any crime. And, you know, like, it's like the dad is doing this job. I don't think he knows he's running drugs, but he's doing this job. And the teacher said, how was it the teacher who said it? No, it was Charlie's mom who said that he can't really get a job anywhere else because, you know, people, wherever he goes, people recognizes him and all that kind of stuff and blah, blah, blah. And yes, so I feel like it's hard for them to get money, and the fact that they have to pay this woman as well is kind of hard. So yeah, bro, I'm gonna take a little teeny tiny break and then watch episode 10, because I want to know if
Miss Luck is gonna tell them anything, because it looks like they're really gonna go down a rabbit hole trying to find answers. They're gonna go see Phukao's dad next after talking to Luck. So, woo! I feel like we're getting more juicy. I don't know how many more episodes I'll be able to watch today, but I for sure am watching episode 10. So thank you for watching episode 9 with me. I will see you in episode 10. Bye!